Ah, dapek bana. Urang kahilangan jawi, urang kahilangan onda, urang bacakak laki bini, urang putuih jo ceweknyo, urang manganduang, ka den manganduangnyo tu. Baa manganduangan? Wahai para jin, datanglah. Jin Tomang, jin Ifrit, jin Bakuncir, jin. Ibu-ibu, bapak-bapak, semua yang ada di sini. Banyak yang bilang, dangdut tak goyang, bagaikan sayur tanpa garam, kurang enak, kurang sedap. Datanglah. Oi. Ai, kuinyo. Jin nan den tunggu-tunggu alah tibo. Woi. Jin Ifrit. Indak. Jin Tomang. Indak. Jin Mbah Kuncir. Indak. Atau sia ko? Awak Iyi. Ji. Ko jin baru takah ko. Jin baa ko? Awak urang. Urang, wak? Iyo. Alah payah mau mambedahan ma nan urang, ma nan jin. Jadi, apo kaparluan ang datang kamari? Iko a ko? Iko. Iyo. Iko fudu namonyo ko. Boneka panyantet urang. Iko? Iko kurambiak namonyo ko. Di abek ka-16 adonyo. Kalau iko? Eh, ku lupo namonyo. Sarawa kotok lambok. Cabiak sangenek. Aduh. Ang banyak lah tunyo ang mah. Apo kaparluan ang datang kamari? Oh, itu, ah. Awak, bae. Awak kahilangan tali 3 meter. Alah marasai ya, diambuak ya di keluarga samalam. Dek tu datang kamari, ya. Tu tujuan awak nak kamari. Tali nan ilang 3 meter, diamuak di keluarga ang. Kan bisa dibali tali baru tu. Dak itu masalahnyo doh. Apo masalahnyo? Jawi ikuik sakali. Itu kahilangan jawi yang namonyo tu, Bang. Iyo, Bang. Ah, dapek bana. Urang kahilangan jawi, urang kahilangan onda, urang bacakak laki bini, urang putuih jo ceweknyo, urang manganduang, ka den manganduangnyo tu. Baa manganduangan? Indak den nan manganduang doh. Laki malanyeh. Kito sabagai umaik manusia ko harus banyak basaba. Iyo, iyo. Katiko kito basaba, Allah akan mambari kito rasaki nan paliang gadang daripado itu. Saba se dulu. Caliak den. Den apo bana basaba se. Apo kaparluan nan lain lai? Awak sakalian mintak panglaris kadai, Wak. Kadai agak langang untuaknyo. Kadai yang langang? Iyo. Tapek bana. Iko tampek iko. Tunggu sabanta, deh. Den baco saketek. Nah.